Ok, nyob zoo phooj ywg sawv daws yom, zoo siab hnub no yog hnub Tuesday nyob rau teb chaws Amelikas yom. Tuesday yog lub 3 hlis ntuj vas thib 17, ua Vajtswv tsaug yom. Muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab teb chaws Asia, nws kuj hais rau kuv tias, niam xib fwb, koj nco ntsoov qhia hais tias koj hais yog vas thib dab tsi thiab thaum koj no sau no ces koj sau hais tias koj tab tom hais yog vas thib dab tsi es kuv thiaj raws tau koj cov lus yom. Cov video uas peb ua no no ces thaum peb ua ces nws yeej qhia vas thib rau ntawd hais tias yog vas thib dab tsi lawm yom. Tiam sis nyob rau tom uas kuv qhov YouTube no ces kuv yeej sau txhua txhua hnub os. Txhua zaus kuv sau ces kuv yeej sau hais tias nyob rau vas thib dab tsi thiab yog lub hlis dab tsi thiab peb nyob rau tshooj twg thiab phau ntawv twg, lub ntsiab lus peb tab tom yuav tham ntawd yog hais txog dab tsi no na yom. Es yog tias koj nyob nrog peb txhua sij hawm thiab koj yeej caum peb los ua ntu zus no ces koj yeej pom thiab koj yeej yuav hnov qhov kuv hais ntawd. Txawm li cas los ua Vajtswv tsaug xwb yom, txawm yog peb ho caum tsis cuag qhov ntawd no los thov Vajtswv pab rau kom peb cov ho paub lawm no los peb ho muab share pub rau cov uas tsis tau paub na. Es ntawm no no ces kuv tab tom yuav mus share peb qhov es lus nyeem Vajtswv txoj lus ntawm no yom. Mas ntau zaus peb hais tias nyeem Vajtswv txoj lus no mas ib txhia kuj tsis to taub kuj xav tias peb cia li nyeem xwb, tiam sis yav nram ntej mas peb kuj nyeem ib lwm dhau lawm os yom. Es kuv yeej coj peb nyeem tiag tiag li xwb, ces peb nyeem nyuam qhuav yog 20 tawm nas this xwb na yom, ces nyeem hlo ib tshooj ob tshooj ua ke li. Tiam sis dhau qhov ntawd los no ces thaum peb cov video nyob rau YouTube no ces kuv pib piav me ntsis me ntsis txog cov nqi uas peb kawm ntawd kom peb ib nyuag to taub mus toj zog yom. Es yog koj tab tom los nrog peb nyeem lub sij hawm no no ces kuv ntseeg hais tias Vajtswv yuav qhib koj lub siab yom. Ua Vajtswv tsaug, peb lub speaker kuj nrov zoo yom. Es kuv muab nws share me ntsis rau peb tas ces peb mam li ho mus saib nyob rau hauv no. Nyob rau hauv kuv pawg ntseeg los kuv yeej share tas li os yom. Es yog tias nej cov nej tsis khoom nyeem Vajtswv txoj lus no los los nrog peb nyeem. Xib fwb cov video no los peb yeej share nyob rau hauv txhua txhua hnub vas nas thiv thaum peb no pe hawm Vajtswv. Muaj qee zaus no ces kuv tsis tshua nco qab share tab sis mas nej mus caum nyob rau ntawm kuv qhov page ces yog kuv tsis mus txawv lav los yog tawm txawv lav ces kuv yeej share rau peb txhua as thiv, peb yeej ua live rau txhua lub sij hawm yom. Es thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus, thov txim nej cov uas nej hu kuv, muaj tej tug mas yeej hu txog li 20 tawm zaus li tab sis mas nej hu kiag nej khwb kiag ces nej tsis hais tias nej xav tau dab tsi no ces ntau zaus ces kuv tseem nyob ntawm xov tooj ces kuv yeej tsis teb nej li na, ok. Kuv tsis teb nej, ntau zaus ces kuv tseem tab tom ua kuv li hauj lwm ces kuv yeej tsis teb nej thiab. Tiam sis mas thaum kuv los saib no ces neeg hu coob coob ces qee zaus ces nej mus deb deb lawm ces kuv ua li Meskas hais reply tsis tau rov qab rau nej los yog teb tsis tau rov qab rau nej lawm. Es nco ntsoov thaum nej uas tab tom nrog peb nyeem no no ces muab share thiab. Thaum koj los hu tsis tau kuv no ces thov hais lus tso rau hauv na. Yog koj tsis hais lus ces kuv tsis muaj sij hawm los teb koj thiab ces yog nws pheej dhau pheej dhau mus lawm thiab no ces kuv nrhiav tsis laib koj ces hu tsis laib koj rov qab. Thov Vajtswv pab thiab nrog nraim peb txhua tus yom. Ok, peb yuav mus rau hauv Vajtswv txoj lus es kuv coj peb mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke na, ok. Kuv coj peb ua Vajtswv tsaug yom. Vaj Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub rau hnub no peb rov los nyeem koj txoj lus ua ke. Vajtswv, sawv ntxov nyob rau peb sab teb chaws Amelikas tiam sis nws kuj yog ib lub sij hawm yav tsaus ntuj rau peb sab teb chaws Asia. Es Vajtswv, peb thov koj tus coj thiab pab nrog nraim peb lub sij hawm thaum peb yuav nyeem koj txoj lus kom peb no muaj lub peev xwm yuav to taub txog tej lus uas zoo li tej zaub mov yuav noj mus ywg peb sab ntsuj plig. Dhau li ntawd thov koj coj thiab koj pab rau kom me nyuam tus nyeem, kom me nyuam nyeem raws li koj txoj lus thiab tej lus thaum me nyuam yuav hais thiab yuav qhia txog, piv txog rau koj txoj lus tseeb ntawd los kom sawv daws yuav to taub. Es Vajtswv, txhua yam no koj tswj kuv lub qhov ncauj thiab ib puas tsav yam no peb ua tsaug ntawm Yexus lub npe, Amees. Ok, kuv coj peb mus ib txoj nkauj nyob rau ntawm txoj uas 167, yog 167. Mas hnub no peb yuav mus nyeem txog hais tias Vajtswv txoj kev cai zoo li cas no na yom, Vajtswv txoj kev cai nws zoo li cas. Mas nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj 1 tshooj 119 no no mas nws muaj ntau ntau lub ntsiab lus nyob rau hauv, tiam sis mas qhov tseeb tiag ces yeej yog hais txog Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj kev cai nyob rau hauv Vajtswv txoj lus rau peb nkaus xwb yom. Es cia peb los nyeem ua ke thiab kuv coj peb mus saib seb Vajtswv txoj lus hais li cas. Es ua ntej no no ces peb hu nkauj ua ke nyob rau ntawm txoj 167. Yog koj nyuam qhuav los koj tsis tau hnov kuv qhia duav no ces qhia hais tias cov nkauj nyob ntawm kuv phau no thiab koj phau nws yuav sib txawv tus lej, tej zaum koj mus nrhiav yuav tsis tau exactly li kuv phau ntawd ntawm no. Yog hais tias koj muaj koom haum Hmoob CMA phau Ntawv Nkauj xyoo 2000 no ces koj yuav nrhiav tau cov lus thiab cov nkauj nyob raws li tus lej los yog tus number no. Tiam sis yog hais tias koj tsis muaj phau tshiab es peb txhais tshiab no ces yog phau qub xwb no ces koj yuav nrhiav tsis tau raws li ntawd. Tiam sis lub ntsiab lus ntawm lub txoj nkauj nws tseem yog li qub, mus nrhiav hauv koj phau nws yeej tseem nyob hauv thiab no. Ok, peb hu ua ke no hais tias kuv ua lub neej qhuav siab qhawv xwb yom, mas thaum yus los ntsib Yexus mas yus mam li paub hais tias Vajtswv yog tus cawm yus no na yom. Ces hnub no peb yuav mus kawm txog Vajtswv txoj kev cai qhia rau peb cov Yixalayees yav thaum ub thiab nws yeej qhia rau koj thiab kuv peb ua peb lub neej ib yam nkaus li ntawd thiab no yom. Peb los hu nkauj ua ke. Kuv ua lub neej uas qhuav siab qhawv, nqhis cov dej uas cawv txoj sia, tau mus nrhiav txoj qab ntug kab los, tsis ntsib cov dej cawv sia. Haleluyas, kuv nrhiav ntsib lawm, yog cov dej uas cawv txoj sia. Yexus muab pub kuv haus dawb dawb, kom kuv dim txoj kev puas tsuaj. Kuv ua lub neej uas daim siab ncu, tsis cuag saud thiab tsis cuag haus. Nruab hnub nrig los zoo li hmo ntuj, ua lub neej tsis muaj qab hau. Haleluyas, kuv nrhiav ntsib lawm, yog cov dej uas cawv txoj sia. Yexus muab pub kuv haus dawb dawb, kom kuv dim txoj kev puas tsuaj. Tus dej cawv sia txhawm ze ze kuv, tiam sis kuv pheej nrhiav tsis tau. Nim no kuv los ntseeg Tswv Yexus, kuv thiaj txawj mus ces los haus. Haleluyas, kuv nrhiav ntsib lawm, yog cov dej uas Yexus muab. Yexus pub rau kuv haus dawb dawb, kom kuv dim txoj kev puas tsuaj. Haleluyas, amees. Vajtswv tsaug muaj tseeb tiag yom, cov dej uas cawm sia uas peb nqhis heev peb nrhiav tsis tau, niaj hnub no koj thiab kuv peb ua lub neej qhuav siab qhawv, tiam sis peb yuav nrhiav ntawm leej twg? Yexus yog tus muab pub rau peb haus dawb dawb, yog cov lus peb niaj hnub nyeem ntawm no ntag, nws yuav txhawb tau rau peb lub zog, txhawb tau rau peb lub siab, txhawb tau rau peb txoj kev xav, yuav ua rau peb txoj kev nqhis nyob rau ntawm sab nqaij daim tawv yuav ploj mus, yuav ua rau peb nyob tau kaj siab lug los ntawm qhov uas haus cov dej uas zoo li tus dej ntawd txhawv ua rau peb lub siab puv npo txhua yam, es peb tsis muaj qhov uas nqig nyob rau hauv peb lub neej lawm yom. Es txhua yam peb ua ntawd nws ua rau peb kaj siab lug. Hnub no kuv yuav los coj peb saib rau Vajtswv txoj kev cai, mas ntawm tshooj 119 no mas puav leej hais txog Vajtswv txoj kev cai, Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev cai pub rau peb txoj kev to taub, pub qhia rau peb txoj kev hlub, pub qhia hais tias nws yog leej twg, pub qhia hais tias muaj nqis npaum li cas, nws yuav qhia ib tshooj ib tshooj ib lub ntsiab lus rau peb yom. Mas thaum peb mus nyeem nyob rau ntawm no no mas ua li hnub i kuv hais rau peb os, Kam yog muaj 22 lub ntsiab lus nyob rau ntawm no yom, 22 lub ntsiab lus. Tab sis hnub no kuv coj peb mus saib li peb lub ntsiab lus ua ntej. Peb lub ntsiab lus ntawd no mas nws nyob rau ntawm nqe 1 mus txog ntua rau nqe 24, mas nws yuav hais tias tus Tswv txoj kev cai, hwm tus Tswv txoj kev cai thiab zoo siab rau tus Tswv txoj kev cai. No puas tas peb hu txoj nkauj hais tias nws ua rau peb tsis nqhis dej lawm. Peb hnov Tswv Yexus hais rau tus poj niam Xamalis hais tias, yog koj paub tus uas tab tom thov dej ntawm koj haus no, es yog koj thov nws pub cov dej rau koj haus mas koj tsis nqhis ib zaug ntxiv li lawm. Thaum hais kiag li ntawd, nws twb paub, nws yeej ib txwm hnov txog Vajtswv txoj lus hais txog hais tias Vajtswv yuav txib ib tug tub txib los mas nws yuav los cawm haiv neeg Yixalayees ntawd mas yuav dim ntawm tej kev uas raug tej kev sim siab. Nws yuav los tso lawv kom lawv dim ntawm tej kev puas tsuaj. Thaum nws hnov txoj lus ntawm no xwb, yog tshwm hauv phau nkauj no los ntag. Yog lawv cov Yixalayees thaum ub mas yog lawv nyeem phau ntawv nkauj ntawm no, mas lawv yeej yuav tsum paub txog Vajtswv txoj kev hlub nyob rau hauv Vajtswv cov ntawv. Mas cov neeg Xamalis nyob rau yav qaum teb ntawd no mas yeej yog cov neeg Yixalayees. Peb hnov tus poj niam ntawd hais, yog vim cas peb paub li ntawd? Tus poj niam ntawd nws yeej hais tias, lub qhov tshij no yog thaum ub peb yawg koob Yakhauj lub qhov tshij no yog. Tias txhais hais tias lawv yeej yog caj ces ntawm 12 xeem ntawd, tiam sis thaum uas Vajtswv muab lawv faib ua ob pab neeg ces cov Xamalis pem thiaj li dhau mus ua cov neeg Xamalis, vim rau qhov lub tuam ceeb nroog pem lawv hu ua Xamalis, ces yog lub teb chaws Xamalis. Yog peb pom yav qab teb yog lub tuam ceeb nroog Yudas, ces lawv hu hais tias cov neeg Jews los yog neeg Yudas no. Ces faib ua ob pab tab sis yog 12 xeem ntawd tag nrho. Ntau zaus peb los nyeem mas kuv pheej muaj ntsis piav li no rau nej, vim rau qhov qhov ntawd yog ib qho uas yuav pab tau rau kom peb to taub Vajtswv txoj lus zoo zog yom. Kuv tham tham mas kuv pheej muaj ntsis qhuav qa na yom, ces tag kis no kuv tsis nco qab npaj kuv khob dej los lawm. No hnub no kuv coj peb mus nyeem nyob rau ntawm no. Nco ntsoov na, hnub ib peb twb nyeem tas hais tias piv txwv txog Tswv Yexus lub neej, qhia txog Vajtswv txoj kev hlub rau peb thiab nws tso Yexus los ua tus cawm peb thiab nws pab rau peb kom peb dim txhua yam ntawd. Hnub no peb mus kawm txog Vajtswv txoj kev cai yom. Ntawm nqe 1 mus mas nws hais li no, lub ntsiab lus 1 peb nyeem kom tas, lub ntsiab lus ntawm 1 ntawm no mus yom tias, cov neeg uas ua lub neej tsis muaj leej twg thuam tau thiab ua lub neej raws li tus Tswv txoj kev cai yog cov uas tau koob hmoov. Amees. Peb tias nim no los ib yam yog cov neeg Vajtswv suav hais tias ncaj ncees thiab dawb huv yog tus uas ntseeg Tswv Yexus xwb, tus uas ntseeg txoj moo zoo. Tiam thaud los ib yam, Vajtswv suav hais tias tus uas nws tsis muaj lwm tus thuam tau yog tus uas nyob rau hauv Vajtswv, nyob rau hauv Vajtswv txoj kev cai thiab nws hwm tus Tswv. Nyob zoo Ntsuab Kwm yom, Ntsuab Kwm los yog Ntsuab Kwm, zoo siab uas koj los nrog peb nyeem Vajtswv txoj lus hnub no thiab. Kuv yeej pom koj nyob rau hauv no, ua Vajtswv tsaug na. No dhau li ntawd peb nyeem nqe 2 mus mas nws tias, cov neeg uas ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus sam hwm thiab hwm nws kawg siab kawg ntsws yog cov uas tau koob hmoov. Nyob rau ntawm no mas peb yeej pom tias tus uas tau koob hmoov, tus uas tau koob hmoov, tus uas tau koob hmoov yog tus zoo li cas no na yom. Kev ua lub neej no, ua lub neej raws li Vajtswv txoj kev cai yog tus tau koob hmoov. Nram qab no nqe 2 nws hais tias, cov neeg uas ua lub neej raws Vajtswv tej lus sam hwm no na, ua raws li tej lus sam hwm tau koob hmoov thiab. Ntawm nqe 3 no hais tias, yog tsis ua kev phem kev qias, tiam sis lawv ua lub neej raws li tus Tswv tej lus qhia. Tsis ua kev phem kev qias, ua lub neej raws li Vajtswv tej lus qhia, cov ntawd thiaj yog cov tau koob hmoov. Tus Tswv, koj tau muab koj tej kev cai cob rau peb thiab qhia kom peb niaj hnub coj raws li tej kev cai ntawd. Thov pab kom kuv muaj lub siab npuab koj thiab ua raws li koj tej kev cai. Amees. Cov lus thiab tej uas Vajtswv muab rau peb es ua rau peb pheej niaj hnub nyob tau rau ntawm Vajtswv thiab Vajtswv suav hais tias tus uas tau koob hmoov ntawd yog tus yuav tsum muaj lub siab npuab Vajtswv thiab ua lub neej raws li Vajtswv tej lus qhia, yog ua lub neej raws li Vajtswv tej lus qhia. Mas nyob rau ntawm nqe 4 no mas nws hais tias Vajtswv muab Vajtswv txoj kev cai cob rau peb lawm no, cob thiab muab pub rau peb lawm mas cob rau peb lawm mas kom peb thiaj yuav tsum niaj hnub coj raws li txoj kev cai ntawd. Mas ntawm nqe 5 thiaj hais tias yus yeej ua tsis tau, yus yeej ua tsis tau, tiam sis Vajtswv thov koj pab thiab koj pub rau kom kuv ua tau. Nco ntsoov, kuv los yeej hais ib yam li ntawd txhua hnub thaum kuv nrog Vajtswv tham, kuv yeej tias thov koj pab kom kuv ua tau, vim rau qhov tsis muaj leej twg ua rau yus ua tau yam zoo li ntawd. Yog Vajtswv hloov Vajtswv pub xwb mas yus thiaj ua tau. Ib tug neeg twg phem mas koj ua kom hais kom nws hloov nws yeej hloov tsis tau, tiam sis yog koj thov Vajtswv es Vajtswv ua tus hloov mas tib pliag xwb nws yeej hloov tau lawm. Vajtswv thiaj yog tus hloov tau, Vajtswv thiaj yog tus ua tau, Vajtswv thiaj yog tus ua tau txhua yam ntawd. Mas nco ntsoov hais tias thaum uas peb kom ua no Vajtswv hloov mas Vajtswv thiaj hloov tau. Ntau zaus peb tsis hu peb tsis hais qhia rau Vajtswv, peb niaj hnub ntxhov siab txog tej kev uas peb raug teeb meem ntawd, tiam sis yog vim ua cas peb tsis hu, peb tsis qhia rau Vajtswv, peb tsis hais rau Vajtswv hais tias Vajtswv, kuv ua tsis tau, tab sis thov koj pab kom kuv ua tau. Ntau zaus muaj tej yeeb ncuab ua phem rau yus los yus ua tsis tau los yuav tsum thov Vajtswv li ntawm nqe 5 no hais, koj pub rau kom kuv muaj lub siab npuab koj, es kuv thiaj ua tau raws li koj tej lus koj qhia ntawd. Yog kom yus lub siab no yuav tsum npuab Vajtswv, yog peb tsis npuab Vajtswv mas peb yeej ua tsis tau li na. Lub siab no tsis npuab Vajtswv thiab koj tsis nyob rau ntawm Vajtswv mas koj txawm nyeem Vajtswv txoj lus npaum li cas los yeej tsis to taub li. Txawm niaj hnub mloog los zoo nkaus li txoj kev tshuam na yom. Es Vajtswv txoj lus los tod los tab sis los nws tsis ncaj yus li na. Txog ntawd mas yus pheej qaij li no yus pheej qaij li tod lawm mas nws los yeej tsis ncaj qha rau hauv yus li na. Tiam sis yog thaum peb muab peb lub siab no pub rau Vajtswv kom Vajtswv tshem peb tej kev txhaum hauv, es peb yuav tsum nyob rau ntawm tus Tswv thiab peb hnov Vajtswv txoj lus mas qhov ntawd thiaj ua rau cov lus ntawd nkag rau peb lub siab los yog txoj kev cai Vajtswv muab ntawd yog phau ntawv no tag nrho. Ntawm chiv keeb tshwm kiag nyob tshab plaws rau tom tshwm sim, yog cov lus uas yog Vajtswv txoj kev cai nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Txoj kev cai ntawd yog txoj kev cai tshiab uas Vajtswv pub rau peb, nws qhia rau peb ua lub neej kom hlub Vajtswv. Yog peb hlub Vajtswv lawm peb yuav txawj hlub peb cov yeeb ncuab. Thaum peb hlub peb cov yeeb ncuab lawm peb cov yeeb ncuab nws yuav txaj muag thiab nws yuav tsis kam ua phem rau peb, nws yuav los dhau los ib co neeg zoo. Lwm zaus nws yuav tsis tawm tsam yus lawm vim rau qhov yog los ntawm Vajtswv txoj kev hlub yog. Nqe 6, yog kuv ua raws li koj tej lus sam hwm ces kuv yuav tsis poob ntsej muag. Amees. Nej hnov Tswv Yexus hais, koj lub qhov muag sab xis tsis zoo lawm muab kaus pov tseg, koj sab tes xis tsis zoo ua hauj lwm tsis zoo muab txiav pov tseg, koj sab taw tsis zoo muab txiav pov tseg. Yog hais tias peb ua li ntawd ces peb yuav hnov Vajtswv cov lus tseeb, peb yuav ua tau raws li Vajtswv txoj kev cai. Yog peb ua raws li Vajtswv txoj kev cai ces peb yuav tsis poob ntsej muag. Yam peb poob ntsej muag ces yog dab tsi xwb? Luag ntxub peb los ntawm qhov peb yog tus ntseeg xwb, ces qhov ntawd peb tau koob hmoov ntawm Vajtswv os na. Tiam sis yog peb hnov Petus qhia na yog nyob rau hauv 2 Petus na, 1 Petus tshooj 2 na nws hais tias peb yuav tsum ua neeg zoo thiab ncaj ncees thiab ua raws li Vajtswv txoj kev cai, es kom luag thiaj li pom hais tias peb yog Vajtswv cov. Tiam sis thaum peb raug cem raug nplawm los ntawm qhov peb tsis tau ua txhaum ces peb tsis txaj muag. Tiam sis yog koj tsis ua zoo es koj ua txhaum los yog peb ua phem ua tsis zoo es peb mag lawv cem thiab peb mag lawv ntaus thiab peb mag lawv muab peb no hais phem ces yog peb li teeb meem no. Vim rau qhov Meskas hais tias you deserve it, hais tias koj ces nyuam qhuav ntxim xwb, nyuam qhuav haus xwb, vim rau qhov koj twb tsis ua neeg zoo koj thiaj mag cem, ces lawv cem yus tas dawb tsis tau koob hmoov yog. Tiam sis tus uas nyob rau ntawm Vajtswv thiab ua lub neej raws li Vajtswv txoj kev cai mas txawm yog luag tej yuav cem yuav thuam yuav hais phem tsis zoo los Vajtswv pub koob hmoov rau peb no na, pub koob hmoov rau peb. Vim rau qhov peb tsis ua phem pauj phem, peb tsis ua li lwm tus, peb tsis nyiam txoj kev phem. Es ntawm nqe 6 na nws thiaj qhia rau peb hais tias, yog kuv ua raws li Vajtswv tej lus sam hwm ces kuv yeej tsis poob ntsej muag li no na yog. Vajtswv txoj lus sam hwm zoo heev rau peb. Nws yuav tsis pub kom peb poob ntsej muag vim rau qhov yog peb ua raws nraim li nws tej lus qhia xwb yom. Yog koj nrog kuv nyeem koj muaj koj tus marker pab muab tej nqe uas nws hais li no kom koj nco tau rau hauv koj coj los kos koj tus, koj phau ntawv tseg kom koj nco qab hais tias nws tseem ceeb heev, los yog muab sau rau ntawm koj nplooj ntawv ib qho no, los yog nrhiav cov sticky notes coj los sau es muab tso rau ntawd kom koj nrhiav lwm zaus koj thiaj li nrhiav yooj yim los saib. Peb mus rau nqe 7. Thaum kuv paub koj tej kev cai ncaj ncees lawm, kuv yuav qhuas koj ntawm kuv lub siab dawb paug. Kuv yuav hwm koj tej kev cai, thov koj tsis txhob tso kuv tseg. Amees. Peb nco ntsoov hais rau Vajtswv thiab nco ntsoov qhia rau Vajtswv txhua hnub txhua lub sij hawm hais tias, Vajtswv, thov kom kuv ua tau raws nraim koj txoj kev cai. Thov koj pab kom kuv ua tau raws nraim li koj txoj kev cai. Thov koj pab kom koj txoj kev cai ntawd ciaj sia nyob rau hauv kuv, es kuv ua raws li ntawd es kom kuv tau koob hmoov ntawm koj. Lub ntiaj teb no txawm yog lawv tsis nyiam raws li txoj kev kuv ntseeg los Vajtswv, kuv yog tus twb tau koob hmoov ntawm koj lawm no na yom. Ces txhua yam ntawm no nws yuav dhau los mus ib yam zoo pub rau peb. Yog peb nco ntsoov Vajtswv txoj kev cai mas Vajtswv txwv yam phem os yom. Yam phem mas Vajtswv yeej txwv hais tias no, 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 no no na, tab sis yam zoo mas Vajtswv hais tias yes, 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 yes no na yom. Ces yog thaum peb nco tau Vajtswv cov lus zoo lawm no ces peb yeej paub hais tias pom kiag ib yam phem koj yuav ua no ces koj yeej paub tias o, Vajtswv yeej tsis nyiam yam ntawd no ces peb paub muab peb tus kheej tshem tawm ntawm qhov ntawd na. Tus uas tsis paub Vajtswv mas yog yam kev ploj kev tuag thiab yam es plaub ntug loj loj mas luag thiaj li khiav xwb, tiam sis hauv lub siab nws yeej muaj qhov kev ntxub ntxaug tsis paub ntshai Vajtswv yom, tsis nco qab ntshai Vajtswv. Tiam sis tus uas ntseeg lawm mas Vajtswv hais tias koj qhov kev xav xwb twb ua rau koj poob ntuj tawg tau no na. Ces txhais hais tias peb yeej tsis kam xav phem li, vim rau qhov xav phem los Vajtswv yeej hais tias poob ntuj tawg tau. Txawm yog peb ua neej nyob peb tsis ncaj ncees peb yeej xav tau los peb yeej muaj peb tus Tswv Yexus ris peb lub txim ntawd saum ntoo khaub lig, peb yuav tsum muab yam ntawd fij rau peb tus Tswv Yexus tias Vajtswv, kuv ua tsis tau, es kuv fij yam no rau koj. Thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus mas Vajtswv hais tias nej yuav tsum ua neeg dawb huv thiab ncaj ncees, vim rau qhov kuv yog tus dawb huv thiab ncaj ncees. Es Tswv Yexus hais tias kuv tso Vaj Ntsujplig los nrog nej nyob es nws yuav qhia qhov phem qhov zoo pub rau nej, thiab thaum nej tsis paub thov kuv lawm Vaj Ntsujplig yog tus yuav thov, es kom kuv thiaj li paub zam nej lub txim rau nej. Mas ntau zaus peb ua txhaum peb yeej tsis yog ib tug neeg perfect li na. Ua neeg nyob ntiaj teb no ces txawm tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg los yeej tsis perfect vim rau qhov peb yog neeg sab nqaij daim tawv, peb yog neeg muaj txhaum. Ces tus uas nws yuav pab tau peb daws peb lub txim kom peb ua tsis tau raws li Vajtswv lub siab nyiam los Vajtswv tseem suav tias peb yog neeg dawb huv no ces qhov guarantee rau peb tshaj plaws no ces yog Tswv Yexus xwb na. Yog Tswv Yexus xwb, rau qhov Paulus qhia nyob rau phau ntawv Loos, peb mus nyeem kom tag nrho phau ntawv Loos mas nws qhia txog txoj kev dawb huv ncaj ncees yog los li cas, los ntawm txoj moo zoo los. Yog peb ntseeg Vajtswv lawm, peb ntseeg Tswv Yexus, ntseeg txoj moo zoo ces nws thiaj suav hais tias peb yog dawb huv. Peb yog dawb huv vim rau qhov Vajtswv suav hais tias tus uas lees ntawm lub qhov ncauj thiab ntseeg hauv nws lub siab, Vajtswv suav tias nws ncaj ncees thiab dawb huv tshaj. Tej zaum yog koj tsis tau ntseeg koj yuav tias cas nej cov ntseeg twb ua phem thiab twb tsis ua zoo. Yes, peb yeej ua phem thiab rau qhov peb twb tsis yog neeg dawb huv ncaj ncees tau, vim rau qhov peb yog neeg txhaum ib txwm nruab thiab los. Peb muaj nqaij tawv, peb muaj roj ntshav, peb yeej ua tsis tau neeg zoo. Tab sis Tswv Yexus hais tias kuv twb muab nej txoj kev phem ntawd ntsia saum ntoo khaub lig lawm, es txoj kev cai kuv muab rau nej coj yog kev hlub xwb. Ces kuv hlub nej ces nej yuav tsum niaj hnub los lees txim rau kuv kom kuv thiaj zam tau nej tej kev txhaum ntawd. Dhau li ntawd qhov thib ob mas tsis yog peb lees tag ces peb rov mus ua phem os yom. Yam koj tsis paub koj ua mas Vajtswv thiaj zam thiab Vajtswv thiaj li pub xwb, tab sis yam uas Vajtswv yeej txwv es yus paub meej meej hais tias nws yeej phem, tab sis koj cia li mus ua no ces Vajtswv hais tias kuv yuav tsis zam nej lub txim rau nej thiab no na. Nco ntsoov os, Vajtswv cov lus mas nws yeej hais sib chab sib chaws li os, yog peb tsis ua zoo mloog mas peb tsis to taub na. No peb mus rau lub ntsiab lus thib ob nyob rau ntawm no mas nyob rau ntawm nqe 9 txog rau 16 no mas nws hais tias hwm tus Tswv txoj kev cai. Saum no mas hais tias tus Tswv txoj kev cai uas nws muab rau peb mas peb yuav tsum coj no na, coj kom raws nraim li thiab mloog li ntawd thiab thov kom peb ua tau raws li Vajtswv txoj kev cai. Tab sis ntawm lub ntsiab lus thib ob no mas nws hais tias hwm no na, peb yuav tsum hwm os. Yuav ua li cas ib tug tub hluas thiaj ua tau nws lub neej kom dawb huv? Yog nws yuav tsum coj raws li tej lus sam hwm. Yuav ua li cas ib tug tub hluas thiaj ua tau neeg dawb huv? Yuav ua li cas peb ua neej nyob peb thiaj ua tau ib tug neeg dawb huv? Yuav ua li cas peb thiaj ua tau ncaj ncees rau ntawm Vajtswv? Yuav tsum hwm txoj kev cai ntawd xwb, hwm Vajtswv txoj kev cai, hwm Vajtswv txoj kev cai. Nco ntsoov, peb yuav tsum hwm thiab ua raws li ntawd no na. Yuav tsum coj raws li ntawd. Yog peb tsis coj raws li ntawd ces peb yeej tsis hwm li mas yog. Rau qhov peb niam peb txiv hais rau peb hais tias tsis txhob kov cov ntawm ko, yog ib yam phem na no los yog peb tsis mloog thiab peb tsis coj raws li qhov nws hais ces peb yeej mus kov peb li mas. Ces yog Vajtswv hais rau peb tias tus tub hluas, koj xav ua tau neeg ncaj ncees ces koj yuav tsum mloog kuv tej lus thiab hwm kuv xwb kuv thiaj li pub rau koj ua tau yam ntawd. Ntawm nqe 10, kuv ua koj tes hauj lwm kom zoo kawg kuv lub siab lub ntsws, thov pab kom kuv txhob tawv dhau koj tej lus sam hwm yom. Thov Vajtswv pab rau yus kom yus txhob tawv dhau Vajtswv tej lus sam hwm. Vajtswv hais li cas yuav tsum ua li ntawd, yuav tsum mloog thiab hwm Vajtswv tej lus. 11, kuv khaws koj tej lus rau hauv kuv lub siab, kuv thiaj tsis ua txhaum rau koj. Kuv tus Tswv, kuv qhuas koj, thov koj qhia koj tej kev cai rau kuv. Kuv yuav muab tej kev cai uas koj qhia rau kuv lawm cim rau nruab siab. Kuv txaus siab ua raws li koj tej lus sam hwm heev dua li txaus siab rau tej kev nplua nuj, tej kev muaj txiag nplua nuj. Kuv yuav niaj hnub kawm koj tej kev cai thiab cim ntsoov koj tej lus. Kuv txaus siab heev rau koj tej kev cai thiab kuv yuav nco ntsoov koj tej lus sam hwm. Mas ntawm no nws qhia hais tias yuav ua li cas yus txawm yog ib tug tub hluas, yus yog ib tug neeg xwb los yus yuav tsum ua raws li Vajtswv txoj kev cai, yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus, yuav tsum mloog Vajtswv cov lus tseeb thiab coj raws li ntawd. Qhov twg Vajtswv tias txhob ua yuav tsum tsis txhob ua, qhov twg Vajtswv tias yuav tsum ua no ces yuav tsum tau ua raws li ntawd no. Vajtswv tso cai ces yus ua, Vajtswv txwv ces yuav tsum txwv yus lub neej, yus lub siab, txwv kom tau yus lub siab. Peb tus yeeb ncuab loj tshaj plaws yog peb lub siab thiab peb txoj kev xav. Yog peb txwv tsis tau qhov ntawd ces peb thiaj li poob poob kev txhaum. Tiam sis txawm peb txwv tsis tau es peb yeej ua tsis tau zoo los peb thov Tswv Yexus thiab thov Vajtswv pab ib yam li tus tub hluas no nws hais. Tus no nws hais tias thov koj pab kuv, thov koj pab kuv, thov koj pab kuv yom. Thov Vajtswv tas hnub na, thov Vajtswv txhua sij hawm. Thaum tej kev phem ntawd los es yus lub qhov muag pom, yus lub siab ntshaw, yuav tsum thov Vajtswv tswj yus tiag tiag, kom yus paub ntshai Vajtswv tiag tiag hais tias Vajtswv, kuv ntshai lub ntuj txiag teb tsaus, kuv ntshai txoj kev txom nyem ntawd tshaj li lwm yam huv tib si. Es zaum no kuv tseem ntshaw npaum li cas los Vajtswv koj pab kom kuv yuav tsum txwv kuv tus kheej kom kuv yuav tsum khiav tawm ntawm qhov ntawd dim tau no na yom. Nruas nyob zoo rau koj, ua tsaug koj tau los koom peb na yom, Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Es ntawm nqi 9 txog rau 16 ntawm no mas nws hais tias thov Vajtswv pab kom yus ua tau yom, thov Vajtswv pab kom yus yuav tsum hwm tau txoj kev cai ntawd, thov Vajtswv pab kom yus hnov yus thiaj li hwm tau txoj kev cai ntawd, yus thiaj paub hwm yus thiaj paub ua, thov Vajtswv pab kom yus ua tau ntag. Ntawm lub ntsiab lus thib peb uas yog lub ntsiab lus kawg peb yuav nyeem rau hnub no nyob rau ntawm nqi 17 txog 24 mas nws tias zoo siab rau tus Tswv txoj kev cai. Yog ua ntej mas peb yuav tsum paub txog tus Tswv txoj kev cai ntawd es peb ua lub neej raws li ntawd ntag. Qhov thib ob peb yuav tsum hwm txoj kev cai ntawd ntag. Thaum peb hwm lawm ces peb yuav ua raws li ntawd ntag. Qhov thib peb kom peb cia li zoo siab thiab txaus siab. Ib yam li niaj hnub no peb hais tias peb txaus siab rau Vajtswv koj tej lus, peb txaus siab rau txhua yam koj qhia rau peb, peb txaus siab qhov ntawd. No 17 mas nws tias thov koj ua zoo rau kuv, uas yog koj tus tub txib, kom kuv thiaj muaj txoj sia nyob mloog koj tej lus. Thov Vajtswv ua zoo rau yus, kom yuav tsum zoo siab rau txoj kev cai ntawd, kom yus txaus siab rau txoj kev cai ntawd. Es yog yus txaus siab rau tej ntawd mas yus lub neej yuav tsis raug puas tsuaj sai, yus lub neej yuav nyob raws li Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv npaj tseg rau yus nyob, yus lub hnub nyoog yuav nyob li ntawd ntag. Txog hnub Vajtswv hu yus mam mus. Tiam sis yog peb tsis mloog Vajtswv lus, ces tej kev puas tsuaj no yuav ua rau peb txoj sia, txov tau peb txoj sia luv tau yom. Peb pom tej tub ntxhais hluas no tsis yog hais phem tiam sis mas peb yeej pom nyob rau social media tej me nyuam nyuam qhuav loj 12 13 xyoo ntawd, peb pom nyob rau teb chaws Los Tsuas uas peb pheej pom hais tias lawv mus haus tej kas tsha los yog lawv mus haus tej collagen los yog tej yam zoo li ntawd na yom. Ces cov collagen ntawd no mas nws tsis yog ib co vitamin dab tsi tab sis lawv tso ib co tshuaj zoo nkaus li yeeb rau hauv yom. Ces koj haus ces qaug ces ua rau yus lub plawv no dhia ceev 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 ces lub plawv tawg ces yuav tsum tuag, ua rau yus lub hlwb no qauj mus ua rau txhua yam ntawd tsis zoo yom. Mas peb lub neej yog peb tsis nyob rau hauv Vajtswv, peb tsis ntshai tej kev txhaum ntawd, ces yuav lom peb ces peb yuav tuag ib yam li tej neeg uas yuav muab tshuaj lom yus tus kheej es kom yus muaj tej phaj nyaj ntawd nyob rau hauv ces yus yuav tau tuag raws li lub sij hawm uas yus txov yus txoj sia yus tuag. Ib yam li tus neeg uas nws tsis xav ua neej nyob, nws siv tej yam tshuaj txhaum coj los noj mus rau nws lub cev kom lub cev ntawd yuav tsum txoj sia tu es puas tsuaj mus yom. Tab sis yog hais tias peb nyob rau hauv Vajtswv mas Vajtswv yuav nplig peb lub siab, nws txoj kev cai yuav qhia rau peb kom peb ua tau neeg zoo, peb ua tau neeg ncaj ncees, peb yuav tsum ua tsaug rau nws txoj kev cai ntawd. Ntau zaus mas peb mus nyob tom tuam tsev mas peb mloog Vajtswv txoj lus txoj kev cai mas peb tsaug zog yom, peb tsaug zog, peb tsis nco qab. Tiam sis yog peb mus rau tej qhov kev lom zem mas ua peb lom zem kawg nkaus, peb yeej tsis nco qab hais tias lub xuab moos ntawd mus ceev npaum li cas. Tab sis qhov koj nkees nkees koj tsaug tsaug zog ntawd yog qhov yuav cawm tau peb txoj sia. Niam thiab txiv ntuas peb mas peb dhuav dhuav kawg, tiam sis yog peb cov phooj ywg coj peb mus ua kev lom zem mas peb txaus txaus siab kawg. Tab sis niam thiab txiv cov lus ntuas yog lus cawm sia. Yus cov phooj ywg txoj kev coj yus mus ua kev lom zem yog kev ploj kev tuag. Nco qab ntsoov os, peb cov hluas, peb cov laus tab sis yog cov hluas los ib yam, cov laus los ib yam. Es thaum peb hnov Vajtswv txoj lus peb yuav tsum hwm thiab yuav tsum thov Vajtswv pab, yuav tsum txaus siab ua txhua yam raws li ntawd. Kuv twb share ib daim video txog ib tug tub hluas Thaib es nws hais txog hais tias nws twb yog ib tug es coj nkauj thiab hu nkauj nyob rau hauv nws lub npeem yom, los yog ib lub group es hu nkauj qhuas Vajtswv, tab sis nws tsis paub Vajtswv li. Nws tsis paub Vajtswv li. Qhov ntawd yog ib qho nws ua xwb, es nws cia li dhau mus ib tug uas haus yeeb haus tshuaj haus kas tsha tej yam zoo li ntawd txov nws lub neej, txog thaum nws thov Vajtswv kom Vajtswv hloov nws es nws thiaj li nce mus rau puag pem lub zos yog Chiang Mai, ces mus nyob rau yav pem ces ua cas Vajtswv mam hloov nws, es nws txoj kev ntseeg mam loj hlob es nws mam los sawv ua tim khawv. Yog koj paub lus Thaib es koj tsis tau mloog no ces pais mloog, kuv muab share nyob rau hauv kuv qhov page Niam Xwb Txwj Kaw qhov page, ces koj yuav pom tus tub hluas ntawd nws yuav los qhia txog hais tias nws ua nws lub neej yam tsis hwm Vajtswv txoj cai thiab tsis ntshai Vajtswv txoj kev cai ntawd ua rau nws puas tsuaj li cas, tab sis thaum nws paub Vajtswv lawm Vajtswv pab thiab txhawb nws, nws txoj kev ntseeg zoo li cas tuaj. Tej lus pov thawj no yog tim khawv qhia rau peb kom peb los nyob rau hauv Vajtswv txoj lus yom. Ntawm nqe 19, nqe 20 no tias thov koj qhib kuv ob lub qhov muag kom kuv paub txoj kev cai thiab pom koj tej txuj ci tseem ceeb yom. Ua ib yam li tus tub hluas kuv hais nws cov lus pov thawj tim khawv ntawd, Vajtswv mam qhib nws ob lub qhov muag. Thaum nws thov Vajtswv kom Vajtswv cawm nws, es Vajtswv mam qhib nws ob lub qhov muag es nws mam paub hais tias txoj kev ntseeg thiab Vajtswv zoo npaum li cas. Peb los ib yam nkaus, peb muaj cai thov Vajtswv kom Vajtswv qhib tau peb lub qhov muag kom peb pom txog hais tias Vajtswv nws zoo npaum li cas thiab tej txuj ci tseem ceeb uas nws cawm peb dim ntawm dab txhais tes los nws zoo li cas, thiab tej kev phem kev txog kev txhaum uas Vajtswv muab peb cais tawm thiab foom koob hmoov pub rau peb lub neej ib theem dhau ib theem zoo li cas peb thiaj li nco qab thiab peb thiaj paub tseeb. Nqe 18 tag ces nqe 19 nws hais tias, kuv ua neej nyob hauv ntiaj teb no ib vuag xwb, thov tsis txhob muab koj tej lus sam hwm zais tsis qhia kuv paub. Amees. Ua tsaug Vajtswv yom. Thov tiag, thov Vajtswv tiag, thov kom Vajtswv reveal los yog qhib yus lub siab kom yus hnov thiab yus pom txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv tej txuj ci tseem ceeb nyob hauv lub ntiaj teb no es txhob muab zais es kom yus pom tseeb thiab yus paub meej yus thiaj ua neej nyob ib vuag xwb los thiaj ua tau lub neej haum Vajtswv siab, yus thiaj li paub ua tim khawv rau lwm leej lwm tus txog Vajtswv txoj kev cai, txoj kev hlub nyob rau Vajtswv lub teb chaws nws muaj nqi npaum li cas rau peb lub neej. Nws nqi 20 nws hais tias, kuv lub siab xav paub koj tej kev cai txhua lub sij hawm los ntev lawm. Ntau zaus mas peb twb los ntseeg ntev heev lawm tab sis mas zoo nkaus li Vajtswv tsis qhib tsis reveal kom peb pom thiab peb hnov na yom. Es peb twb ntseeg Vajtswv, peb twb nyob rau Vajtswv tau 20, 30 xyoo los peb yeej tsis paub qhov tseeb li. Peb tseem xav hais tias xyov Vajtswv zoo li cas, yog lawv nug koj hais tias koj pom Vajtswv zoo li cas thiab Vajtswv nws zoo li cas rau koj lub neej. Qhov koj ntseeg Vajtswv ntawd koj puas ntseeg hais tias koj mus tau ntuj ceeb tsheej? Ntau tus lauj, ntau tus yeej hais tias kuv tsis paub xyov puas mus txog, kuv tsis paub xyov kuv puas mus txog. Yog vim ua cas peb nyob tau 30 xyoo peb tsis paub? Rau qhov peb tsis thov Vajtswv kom qhib peb lub siab thaum peb tseem ua neej nyob, es kom peb hnov thiab kom peb pom kom peb paub hais tias Vajtswv nws zoo li cas no na yom, es kuv ua li cas kuv thiaj mus txog rau qhov ntawd. Vim rau qhov peb tsis thov Vajtswv pab peb, es peb tsis paub hais tias ib neeg ua neej ib vuag xwb es yuav zoo li cas, Vajtswv muab zais lawm, zoo nkaus muab zais lawm peb tsis pom. Es peb twb ntseeg tau 30 tawm xyoo los peb tsis paub hais tias txoj kev ntseeg ntawd zoo li cas, peb tseem ua dab qhuas xyaw rau txoj kev ntseeg. Ntau zaus muaj ntau tus hais tias ua hauv qhua los tseem tau, mus nrog lawv xyom los tseem tau, mus nrog lawv ua tej yam ntawd los tseem tau. Vim li cas? Vim rau qhov peb tsis kom Vajtswv qhib peb lub qhov muag kom peb pom hais tias Vajtswv txoj kev hlub ntawd zoo li cas thiab nws muab zais nws tsis qhia koj kom koj pom lub ntsiab na. Qhov nws zais ntawd yog vim li cas nws zais? Peb lub siab nws twb tsis npuab nws na. Yog peb lub siab npuab nws mas Vajtswv yuav qhib os, yuav ua rau peb to taub thiab yuav ua rau peb pom qhov ntawd no na. Es kom peb nco ntsoov tias peb yuav tsum tig los nyob rau hauv Vajtswv peb thiaj pom qhov ntawd. Thov Vajtswv kom Vajtswv qhib thiab reveal qhov ntawd peb lub qhov muag pom, es peb thiaj li ua neej ib vuag xwb los Vajtswv txhob zais peb thiaj paub. Nws nqe 20, kuv lub siab xav paub koj tej kev cai txhua lub sij hawm los ntev lawm yom. Yus yeej xav paub los ntev lawm tiam sis yus tsis paub li. Ua li kuv hais, peb nyob hauv Vajtswv ntev lawm tab sis peb tsis paub tias Vajtswv zoo li cas. Yog lwm tus nug peb hais tias, koj puas ntseeg hais tias hnub Vajtswv los koj tau mus ntuj ceeb tsheej? Tseem teb hais tias tsis paub. Nug tias koj twb muaj nyob hauv Vajtswv ntev npaum li cas los lawm no los tseem hais tias tsis paub yom. Thov txim na yom, tsis tau khoom teb nej li os, ok. Peb tseem nyob rau live ces peb tsis khoom teb nej na, ok. Ces vim rau qhov Vajtswv tsis qhib rau qhov ntawd ces peb tsis pom, peb tsis hnov yom. Peb saib 21 mus, koj cem cov neeg khav theeb thiab foom tsis zoo rau cov neeg uas tsis mloog koj tej lus sam hwm yom. Vajtswv yeej hais, yeej cem cov ntawd. Vajtswv yeej niaj hnub hais thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus na. Thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus mas yog koj mloog es yeej tseem hnov chob koj thiab yeej mob koj thiab yeej npau taws rau koj no ces txhais hais tias kev txhaum tseem nyob hauv peb. Kev txhaum tseem nyob hauv peb. Tab sis yog vim thaum peb tsis hnov Vajtswv txoj lus cem peb lawm no ces peb yeej tsis zoo npaum li twg los yeej nyob tau hauv Vajtswv lub teb chaws lawm no los mas yom, yog thaum peb tsis hnov Vajtswv cov lus chob peb na yom. Thov koj pab kom kuv dim ntawm cov neeg uas saib tsis taus kuv thiab thuam kuv, rau qhov kuv niaj hnub ua raws li koj tej kev cai. Yog thov Vajtswv pab rau yus tej yeeb ncuab, tej neeg uas lawv hais lus tsis zoo, thuam txog yus txoj kev ntseeg, txo yus lub zog thaum yus ua Vajtswv dej num, thiab tawm tsam yus thaum yus nyob rau hauv Vajtswv no txoj lus thiab yus nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv pab txhawb yus lub zog kom yus kov yeej. Txawm yog tej nom tswv yuav tuav hauv ntxeev siab rau kuv los kuv yuav kawm koj tej lus qhia tsis tso tseg. Nqe 24 xaus, Koj tej lus ua rau kuv muaj kev kaj siab, tej lus ntawd yog tej lus qhuab ntuas kuv. Amees. Mas thov Vajtswv pab rau yus, txhawb yus lub zog thaum yus ntsib tej teeb meem, tej nom tej tswv ua tsis zoo rau yus los yog thaum yus raug kev txom nyem ib yam li tshwj xeeb yog cov teb chaws uas Hmoob hais tias lo lus hais tias koom sam los yog cov teb chaws uas luag tseem txwv txoj kev ntseeg yom. Mas tej nom tej tswv yuav ua phem rau yus, tej zaum yus cov kwv tij kiag nyob ntawm yus lub zej lub zos ntawd ntag. Peb yeej pom peb cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Nyab Laj raug luag rhuav tshem vaj tsev, raug luag muab laib tawm hauv lawv tej zos mus nyob rau tom tej. Lawv tsis nyiam nyob rau teb chaws Nplog. Kuv tseem pom ib co hais txog cov neeg, cov neeg ntawd tsis cov neeg Lis Xus tsis sub yom, tsis yog Lis Xus, cov ntawd yog cov neeg dab tsi ne es nyob rau teb chaws Nplog, es lawv cov kwv tij tsis nyiam lawv rau qhov lawv ntseeg Vajtswv thiab na yom, es muab lawv ntiab tawm mus nyob puag pem tej roob, es lawv mus rub ntaub yas lawv nyob. Twb tsis yog Hmoob xwb tiam sis lwm haiv neeg luag yeej ua phem ib yam li ntawd, vim rau qhov yog txoj kev peb ntseeg Yexus, peb ntseeg Vajtswv txoj kev cai xwb. Es thov Vajtswv pab rau peb kom peb tiv tau cov ntawd, kom cov neeg ntxeev siab rau peb los peb yuav tsum tiv tau cov kev txom nyem ntawd, rau qhov yam tseem ceeb dua ntais tsis yog tej txuj ci tseem ceeb, tej lus txawv txawv peb hais tau, tiam sis yog peb lub npe raug sau rau saum Vajtswv phau ntawv lawm. Es tus muab lub npe sau rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm, thov kom yus tiv tau es txhob lwv yus lub npe tawm hauv qhov ntawd no na. Thov Vajtswv pab thiab pub rau peb. Es hnub no peb saib txog nim no peb lub ntsiab lus ntawm Vajtswv tej kev cai, mas hais tias Vajtswv cov kev cai mas peb yuav tsum thov Vajtswv pab rau kom peb yuav tsum hnov thiab to taub, peb yuav tsum paub. Qhov thib ob peb yuav tsum tau hwm thiab mloog raws li ntawd. Qhov thib peb thov pab thiab cawm kom thaum yus raug kev sim siab los yus yuav tsum nyob rau hauv txoj kev cai ntawd, yus txhob tso Vajtswv tseg. Peb mam saib rau lub ntsiab lus thib plaub thib tsib mus thib rau mus seb hais li cas, hais tias hwm tus Tswv txoj kev cai. Peb yuav tsum hwm tus Tswv txoj kev cai yom. Peb yuav tsum tau thov Vajtswv pub rau peb kom peb to taub Vajtswv txoj kev cai ntawd. Vajtswv txoj kev cai yog dab tsi? Yog cov lus hauv no txhua nqi nyob rau hauv phau ntawv ntawm no, es kom peb to taub, peb hnov, peb paub tseeb, kom peb lub siab no yuav qhib es peb thiaj li tsis zoo li uas peb nyob 30 xyoo los peb tseem zoo nkaus li nyob tom hav zoov es peb twb tsis paub na yom, peb tsis paub txog tias Vajtswv txoj kev hlub ntawd nws zoo npaum li cas rau peb. Thov Vajtswv qhib peb txhua tus lub siab kom peb to taub txog cov lus tseeb ntawm qhov Vajtswv pab rau peb ntawd yom. Es hnub no kuv coj peb saib muaj peb nqi nyob rau hauv no hais tias tus Tswv txoj kev cai, hwm tus Tswv txoj kev cai thiab zoo siab rau tus Tswv txoj kev cai. Yog peb zoo siab lawm ces peb txaus siab muab peb lub neej fij rau Vajtswv, ces thov Vajtswv pab kom peb yuav tsum to taub thiab peb nco txog Vajtswv cov lus ntawd rau hauv peb lub siab, nco dhuj dheev no na yom. Hmoob hais lo lus ntawd na yom, kuv nyiam Hmoob lo lus ntawd, nco dhuj dheev los yog ras dhuj dheev txog hais tias ib pliag yus tsis nco qab yus ua num tab sis ib pliag zoj xwb cov lus ntawd twb rov qab, nws qhib kiag yus lub siab yus twb rov to taub lawm no na. Es thov Vajtswv pab rau peb kom peb nco tau. Peb mam los sib ntsib rau lwm chapter nyob rau hauv no yom. Cia seb kuv puas muaj sij hawm rau qhov lub as thiv no yog lub as thiv uas peb yuav nrhiav nyiaj rau peb kev mus rau Yexus Fest yom, ces nej thov Vajtswv pab rau peb thiab. Kuv yog tus yuav npaj cov hauj lwm, cov dej num, yuav npaj tej khoom coj los ua cov hauj lwm ntawd no ces nws yuav ua ib lub sij hawm txeeb kuv lub sij hawm tag thiab no na yom, nws yuav yog ib qho los txeeb kuv lub sij hawm thiab. Ces tej zaum tej hnub kuv kuj khoom los, tej hnub ces yog tias npaj mus shopping los yog mus lwm yam lawm ces nws ntshe yuav tsis khoom los lawm thiab. Tiam sis mas txawm li ntawd los nco qab ntsoov, Vajtswv yeej nrog nraim peb txhua tus, Vajtswv yeej tsis tso peb tseg. Es nej nco ntsoov nyeem Vajtswv txoj lus txhua hnub na, ok. Peb mam sib ntsib dua, peb thov Vajtswv xaus. Vaj Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub rau peb lub sij hawm no, peb los xaus koj txoj lus rau ntawm qhov uas koj pub rau peb, uas yog koj txoj kev cai. Es Vajtswv thov koj pub kom peb to taub thiab peb yuav hwm tau koj txoj kev cai, thov koj pab kom koj txoj kev cai ntawd yuav nkag tau rau hauv peb lub siab thiab qhib kom peb lub siab peb yuav hnov thiab peb yuav hwm koj txoj kev cai, peb thiaj ua tau peb lub neej raws nraim li koj txoj kev cai ntawd. Vaj Ntsujplig, thov koj ua tus coj thiab guide peb kom peb thiaj li hnov koj txoj lus tseeb no. Vajtswv, peb yog neeg txhaum los thov Vaj Ntsujplig, koj thov Vajtswv pab rau peb thiab ua peb txoj hau kev Pub rau kom Vajtswv zam tau peb lub txim es qhib tau peb lub siab thiab tsoo daim lag zeb uas thaiv peb los ntawm peb txoj kev txhaum ntawd es peb hnov Vajtswv koj txoj lus peb tsis to taub ntawd, rhuav qhov ntawd tawm kom peb to taub, es muab koj txoj kev cai ntawd ntxig rau peb lub siab kom peb yuav khaws tau txhua yam no. Peb ua koj tsaug, peb muab txhua yam no fij ntawm Yexus lub npe, Amees. Sib ntsib dua phooj ywg sawv daws yom, nyob zoo rau nej na. Nej kuj los pom li xya leej hauv no tab sis nej los ces kuv twb ho xaus lawm. Txawm li ntawd los rov mus qhib thaum kuv xaus ntawm no ces peb yeej post rau hauv no ces nej yeej nyeem tau thiab nej yeej nrog peb saib tau. Sib ntsib dua.